Una vez más, les invito a todos los amigos que me están viendo por medio de estos videos, venir y pasar un momento en familia, que es lo mejor que se puede estar aquí en este complejo. Muy bonito, muy agradable, muy acogedor. Hemos visto que aquí hay unas cascadas, tenemos un pequeño sauna aquí. Por favor, producción, grabar la cascadita que tenemos ahí. Así que es bien acogedor, es bien elegante este complejo. ¿Por qué no decimos uno de los mejores que hay en Ecuador? Aquí hay unas cascadas maravillosas, excelentes, muy elegantes, muy bonitas. A ver, producción, por favor. Por favor. Aquí están las cascadas que caen. Un agua natural, un agua 100% muy limpia. Así que, amigos, venir y visitar este complejo, que es lo más hermoso que he visto. Por favor, producción, me voy a sentar aquí un momento. Así que, amigos, venir y visitar este precioso complejo, uno de los mejores que hay en el Ecuador. Así que, producción, por favor, a la piscina puede enfocar. Así que de lunes a viernes pasa esto cerrado, me ha dicho el dueño, pero sábado y domingo y feriado lo pasa abierto. Es muy bonito este complejo turístico. Así que, producción, me sigue, por favor. Esto es como un pequeño túnel a donde nos lleva para poder subir a la segunda planta. Así que las escaleras, por favor, producción. Así que venimos por aquí, nos damos la vuelta y salimos de la parte de afuera. Y aquí vamos a ver nuevamente la piscina. Así que, amigos, si les gusta, es muy bonito, es muy elegante este complejo. Tienen que venir, tienen que visitar, para que esto es entre familia. Así que, producción, por fin, ¿me puede enfocar todo el complejo, por favor? Me siento muy contento al venir a este complejo. Es algo elegante, algo familiar, algo acogedor que hay aquí. Así que, amigos, si les gustó este video, dale like, comparte este video, lucha por tus sueños y nos veremos en el siguiente video.